Di video kali ini aku mau bikin squishy haul yang dari ITC, bukan ITC Fatmawati tapi ITC Mangga 2. So, let's get started. Yang pertama aku punya jumbo ematikan ban, yang ini yang smile. Yang kedua ada pir, ini yang pir itu kayak warna hijau-hijau gitu, hijau tua gitu. Dan yang Kok gini? iya, yang ketiga aku punya ini ninja stress balls atau ninja ball. Ini kagak enggak hancur aja. Nah, itu kan dalamnya slime. Dan yang keempat, Dalamnya slime. ini ada Gudetama dimsum mungkin. Hah? Slow, bentar. Udah. Pokoknya super slow gitu deh. Iya Aku enggak nggak apa? mau buka. So next. Ih, jijik banget nih. Ih. Nah, yang kelima ya sekarang. Ini aku punya ninja ball lagi. Ini yang stress ball. Sama sih ninja ball sama stress ball, tapi aku lebih, kalau di Naya Slime namanya stress ball, tapi kalau di orang-orang lain itu ninja ball. Ini harganya, ini pokoknya aku beli dua, warna merah sama warna kuning. So bye. Emang cowok itu mah.